Hello viewers, kene ase sob manu? I hope sob manu bishi bhal ase hola. To aji bi aina ase moi laga brand new vlog te. To aji laga vlog te to moi apni khan ke moi laga new family members ke dikhai dibo koina to moi vlog bana laga ase. To aji moi laga ghor te new family members to etu sabi, moi khan laga ghor te etu moi khan laga ekta cute puppy aina ase. To aji tu moikhan puppy to ja kali anise, to etu puppy la naam to ekdum unique rakhi dise moi pra. Dusra kun bi rakha nai hola, I hope. To etu puppy la naam to rakhi dise moikhan pra Pushi. To apni khan bhabna kuri thakibo, etu puppy laga naam to kutta la naam kinia Pushi rakhise koina. To kun bi rakha nai hola, etu karne moi pra Pushi koina rakhi dise tala naam. Ekdum active ase, sabi, handshake, handshake, handshake. Wah, sai to hath bi de. He, he. Bishi active ase etu kutta to. Moikhan laga new family members. Etu to girl ase de, girl. Pushi. Pushi. Aru ja kali tai karne tu bell kini na ani dise. Gola te lagabole karne na. Aru etu ghanti bolai. Ting, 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 ting kurna. Good girl. Pushi. Pushi. Aru tai la karne etu bell bi ase. Etu bell hook. Etu bi lagabo paribo. Khoi, khoi lagai dibo, khoi. Khoi, ko.